Кунта туса кӑларакан паха продукцие Раҫҫейре ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Ази тата Африка ҫӗршывӗсем таранах. Паян Михаил Игнатьев республикӑра ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан Чӑвашторгтехника предприятин пуҫлӑхӗпе Наиль Хайрутдиновпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Чӑвашторгтехника предприятие пысӑк хак пачӗ. Санкцисене пӑхмасӑр продукцие юта сутни пӗлтерӗшлӗ терӗ вӑл. Апатлану тытӑмӗнче Чӑвашторгтехника пӗрлешӳ 55 ҫул хушши ӗҫлет. Предприятире 280 ытла ҫын тӑрӑшать. Уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи республикӑри ытти пӗрлешӳсемпе танлаштарсан пысӑкрах – 28 пин тенкӗ. Республикӑпа Раҫҫей бюджетне те пӗрлешӳ самай тупӑш кӳрет. Кунта холодильниксемпе кӑмакасенчен пуҫласа газ плитисемпе чашӑк-тирӗк ҫӑвакан машинӑсем таранах кӑлараҫҫӗ. Техникӑпа шкулсенчи столовӑйсенче анлӑ усӑ кураҫҫӗ, ҫавӑн пекех лавккасемпе ресторансем те ырлаҫҫӗ вӗсене. Юлашки ҫулсенче производство калӑпӑшӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Кӑҫалхи кӑрлач, ҫурла уйӑхӗсене илсен налук тӳлечченхи тупӑш пайӗ 140 ытла миллион тенкӗ пулнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан экспорт та ӳснӗ. Нумаях пулмасть Китай ҫӗршывӗпе ҫур миллион долларлӑх контракт алӑ пуснӑ. Малаллахи плансем те пур. Ҫитес виҫӗ ҫулта продукцин пысӑк пайне хӑйсен производство никӗсӗ ҫинче кӑларма палӑртнине пӗлтерчӗ предприяти ертӳҫи Наиль Хайрутдинов. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.